Bismillah, alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hơtian kaum muslimin tơpih kông lo hormat. Yua anŭn tơ ih mơ̆ pah sa hadis mơ̆ng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Al-muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yuzlimuhu. Man kana fi hajati akhihi, kana Allahu fi hajatihi. Wa man farraja an muslimin kurbatan, farrajallahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Wa man satara musliman, satarahullahu yaumal qiyamah." Muttafaqun alaih. Yua anŭn Imam An-Nawawi rahimahullah kơ thâo hĭ gah ti dalam kitab kơ Riyadhus Shalihin, hadis lĕ 244. Kông hadis kơnĭ anŭn yơh mơ̆ng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo sabda laĭ: Agang Islam kơnĭ anŭn hơtian hŏng agang Islam. Čô yơh hơ ngă zalim pă ñu, yua anai čô yơh ngă zalim pă kâo nao mơi ti antara gang-gang kông Islam. Tian čô yơh hơ klă kŭ tŏng ñu, yua anai kŭ tŏng kâo nao mơi ti antara gang-gang Islam. Tian hai hai yơh kông đơi ñu dŏng pơrhajat rơbah hơtian ñu kơnĭ anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala dŏng hajat nao pă ñu wơ̆t. Tian hai hai yơh ñu kơnĭ anŭn pơlăpah atâo pơgơnơ̆ng atâo pơslah mơ̆ng pŭ nal hua hasa rơbah hơtian ñu. Tơntu Allah Subhanahu wa Ta'ala pơlăpah wơ̆t atâo pơslah wơ̆t mơ̆ng pŭ nal hua rơbah ñu hasa gai tŏ ti hơgai kiamat. Tian hai hai yơh kông đơi ñu pơtao mơ̆ng pŭ ă thâo kơjah rơbah hơtian Islam ñu kơnĭ anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtao mơ̆ng gơ̆ng kơjah rơbah ñu wơ̆t ti hơgai akhirat, yua anai hơgai kiamat. Yua anŭn ti dalam hasa hadis anai anŭn yơh, ih ƀuh laĭ či prophet hadis, kông pơtao mơ̆ng akhlak atâo sơčiwa thua gang-gang kông Islam, kông đơi djă ruh nao sơpĭ hŏng kâo. Yua anŭn tơ ai dŏ srŏng mơ̆ng hadis hasa kah ngŏ anŭn yơh, čơmnai ti sa tơ ai djă thâo laĭ gang Islam kơnĭ anŭn hơtian hŏng agang Islam. Hơtian hŏng kâo kơnĭ anŭn anŭn yơh mơ̆ tơ lŏ thâo. Ti sa anŭn yơh hơtian qarabah, yua anai hơtian pă put pơčeh, hơtian rum sančiet atâo hơtian rum nơkơ, tian kai kai nơkơ. Pơndah hơtian kông pơgŏng jơnggang, kông tơlŭm tơli jơnggang anŭn yơh hơtian Islam. Hơtian ti dalam ugama Islam. Kơyua gơl gơl zaman, gơl gơl samai kal, kơ hâo gang-gang kông păn ugama Islam. Lŏ nao gang-gang Islam kơnĭ anŭn ngŏ ƀŏ lŏm kơnĭ anŭn kơ mơ̆ tơ čơmnun atâo sơtĕ tĕ phŏt phŏt lŏ. Yua anŭn pơgai tơ gang anŭn jai gang Islam, bangsa lai tơ hŭm jai ôh, săt tơ jai tian hŏng kâo. Yua anŭn hơpĭn lai tơ gai jai lŏm niêm tơ gai jai tian hŏng kâo kơnĭ anŭn kơ tơ gai djă thâo iâu kâo nao mơi. Anai hơkê kông Islam hŏk tơ nao pă hŏng tơ gai tơ̆ng pĭ kâo. Mơ̆ng amalan kông tơ kŭ iâu kâo nao mơi anŭn anŭn yơh čơmnai ti sa ti dalam hadis kông Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo hĭ čơmrôñ atâo hŏk tơ mă pă hŏng tơ gai tơ̆ng pĭ kâo anŭn yơh čuai pơgai tơ gai kiếp sơngkăt atâo čih čuan kâo nao mơi. Yua anŭn kŭ čih čuan kŭ ngă zalim pă kâo kơnĭ kơ či ƀơ̆ng ram ti dalam ugama Islam. Anai či sơčiwa thua ti sa, hơpĭn lai tơ ruh nao lŏm sơngkŭm hŏng kâo, lŏm niêm tơ gai jai gang kông Islam hŏng kâo, čô yơh tơ gai ngă pap kâo, čô yơh tơ gai čih čuan kâo. Yua anŭn hŏ anai laĭ Islam čơmrôñ pơgai tơ gai kơnĭ anŭn thâo iâu klăng kâo nao mơi. Ti dua anŭn yơh čô yơh tơ gai kơnĭ ƀuh ƀơ̆ng klă pŭ tŏng kâo. Pŭ tŏng kâo kơ jơnggang sơmkhăn rơbah nơ̆ mơnuih kông hơtiŭ ruh nao ti dalam sơngkŭm. Hâo ai hai hơgang ruh nao ti dalam sơngkŭm anai, tiŭ hŏng ti mơ̆ tơ djă pơ̆ng pĕ gang ôh anŭn ôh. Yua anŭn mơnuih kơ djă pơ̆ng pĕ kâo nao mơi. Yua anŭn tơ gai čuai tơ ƀuh ƀơ̆ng pŭ tŏng kâo nao mơi. Hasa pơkă kơ anŭn yơh bơsĭn či hơtian tơ gai mơ̆ tơ đơ̆m rơ̆ ka mơ̆ tơ hơjăt kơ kông ai tơ gai ai tŏng čơ̆ng kơ tơ gai djă tŏng. Tuh či hơjăt anŭn kơnĭ tian tơ gai kơnĭ anŭn hâo mơi tuah tơ gai ôh, hâo mơi pơ̆ng tơ gai ôh. Yua lĕ drei thâo lĕ tian drei mkra djŏ pơr hajat kơ asa sa kơ drei ai čkŏ gôp đăm-ƀai nơ̆t tŏng rơbăt tian drei anăn. Kyua phê mnơ̆ng tian drei mkra anăn hŏ găn mă pơ̆ng drei ôh, tian drei mkra anăn hŏ găn mă tuah drei ôh. Tơtapi drei lăm niêm drei jơgang kông Islam yua kâo, jơgang kông iman nao pơ Allah Subhanahu yua kâo, yua anăn drei mkra yua lĕ thâo lĕ tian drei mkra anăn mă tơ hajat kơ kông ai đŏk srai pơ ôh, kơ drei mkra ai nơ̆t tŏng pơpao, pŭ kông wah khat rơbah tian drei mkra anăn, yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hitong pơpao, pŭ wah khat atâo hajat rơbah drei bơ. Dan yua anăn gai Islam hŏk tao mă pă drei adab kông đa Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏk tao ti dalam hasa hadis ni anăn yơh. Hai hai yơh kông đa ñu rŏm đŏh tŭk atâo tian drei kơpŭng tơhŭ ple, tian drei kơpŭng tơhŭ tŭk kơ hasa hasa mkra anăn, pă drei nơ̆t tŏng rŏm lĕ tŭk mơ̆ng tian drei anăn. Đŏk srai panha anăn brei pă tian drei. Anăn gơ̆ng kông drei đŏk srai ha gơ̆ng kông đa nal hua sơngam ha tian Islam drei mkra anăn ha gơ̆ng mkra anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hi rŏm đŏh mơ̆ng tŭk pŭ nal hua drei bơ ha gơ̆ng yua kâo tŏ ti hari akhirat. Pơ drei tơ̆ng pi kâo hŏ pơrma dôm yơh lĕ, tŭk kông na đŏh jơgang anăn yơh tŭk ti hari akhirat. Kyua hari akhirat kơ jơgai kông gang jơnum jơmgah. Mơ̆ng hơtŏm hơtŏm amal amal kông drei hŏ ngă ploh tă kal phŏng drei tŏ ti dalam dunia. Pê mnơ̆ng drei mkra đa sa amal ti kơ tŏ dalam dunia, đa sa tŏng bơ drei ha jơnum ngă pơ drei mkra hŏ tŭk kông phŏt phŏt kông tŏ ti hari akhirat. Tơtapi gang kông phiăn đŏh tŭk pă ha tian ñu tă kal tŏ ti dunia ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ai rŏm đŏh tŭk ñu bơ sơngam ñu ti hari akhirat tê. Dan yua anăn gai Islam mkra anăn jơmruñ pơ drei mkra anăn thâo tao mơ̆ng ao thâo kjah rơbah ha tian drei. Yua anăn gơ̆ng kông hŏ čăm ƀač ôh, gơ̆ng ha jơnum kông hŏ kŭ pơhưn, kŭ pơhañ brei gang kăl ngiu ƀôh ôh gang thâo ôh mkra anăn kơ drei hŏ kŭ mơ̆ng năm jem ăn atâo mơ̆ng nao pơkah khan ti kâo nao meh ôh gai. Kyua gơ̆ng mnơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khăn brei hai thâo ôh. Yua kơ mă tơ hadis kông đa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mjai mơ̆ng gơ̆ng gang kông Allah Subhanahu wa Ta'ala ti hŏm af mpon brei ôh, anăn yơh mơ̆ng jơnum anăn, anăn yơh gang kông đa ñu ngă pơka maksiat, ngă pơka čŭ čŏng hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala ploh, ñu pơkah khan gang atâo ñu jeh yong khan hŏng gang. Pơ pê mnơ̆ng bơkŭl mkra anăn kăn tŏ khŏm tao. Gơ̆ng kông kăn ngă čŭ čŏng ploh. Pơntai drei mkra ƀai či thâo gơ̆ng sĭt sngă mơ̆ng nao kơkô kơkai ngă brei gơ̆ng gao mkra ñu lơbơ tơnư soh sai tal sơngkôm kông đa hŏ kŭ khăn măt khăn thâo ôh mkra. Anăn gơ̆ng ao thâo ha jơnum kông đa hŏ sem ôh mkra anăn, yua lĕ gơ̆ng anăn hŏ čăm ƀač pơhưn pơhañ brei gang thâo ôh gang măt ôh mkra anăn kơ drei djăp tao sơngam ha tian drei. Kyua pŭ anăn ai či tian drei mkra kăt taubat yơh mơ̆ng Allah, hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai či gơ̆ng anăn kăt ƀơ̆h ƀơ̆ng klă yơh, kyua mơ̆ng tlao kăt phiăn čŏng biă, atâo phiăn čkô biă ti ngŏ gơ̆ng anăn, atâo ti jơmnăč anăn tơtapi hơtai mơ̆ng mkra kăt thâo, kăn mkra kai prai kăt ƀơ̆h ƀơ̆ng klă yơh. Pơntai yua lĕ drei mkra thâo gơ̆ng anăn, măt gơ̆ng anăn, băt drei hŏ kŭm tao ôh, gơ̆ng anăn ai ngă brei soh sai tao nao kơ kai tai, ploh nao, walhal pê anăn kăn mkra ƀơ̆h ƀơ̆ng klă yơh, kăt taubat yơh mkra. Anăn ti dalam hasa jơmnăč ni anăn yơh drei yua mơ̆ tơgao, mơ̆ng gơ̆ng ao thâo rơbah ha tian drei kông ti hŏ sem ôh mkra anăn. Hơkê kông hŏ čăm ƀač ôh, hơkê kông gơ̆ng hŏ tiêm tiêm brei drei pơhưn pơhañ ôh mkra anăn, kŭ tơ drei mkra tao ñu. Kyua Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pơtao gơ̆ng gao rơbah drei bơ, yua kâo tŏ ti hari akhirat. Kyua pê mnơ̆ng drei kơ hŏ khăn brei gang măt ôh gai mơ̆ng gơ̆ng rơbah drei kông sem ôh mkra anăn. Yua anăn, bơ sĭn yơh drei mkra anăn khăn lơpah mơ̆ng gơ̆ng kjah kjêñ, khăn lơpah mơ̆ng gơ̆ng asrơ kông ti hŏ sem ôh rơbah drei mkra anăn, kơ drei djao gak sa gŭp drei mơ̆ng gơ̆ng rơbah gang tlao. Kyua Allah Subhanahu wa Ta'ala sơngia lĕ gak sa gơ̆ng hŏ sem ôh rơbah drei brei drei bơ tŏ ti hari akhirat tê. Anăn ti dalam hasa hadis ni sơngkhŭm lĕ hŏ manfaat atal gang kông măt dan gang kông păng pă ñu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.